skororo ba re botša eng letšatšing la lekgono le kae ka ga skororo hello Tobela le kae Rona le kae? re gona le bolelele morota ka Sekhukhune FM Thobelang. age le ile la tla kgašong la lla ka re gopotša gore ke mang wa ga mang go tšwela ga skororo Nyalungu Rose. Nyalengo Rose le la tla mo kgašong la lebana le moroka la ipobola la lla go diregetšeng ka morago ga fao mama Ka morago moo le ra fumana boroko. Gore a zanka gore ba tswile ka mo ba dietse ba dile go tsona a zanka ra ba le pelaelo dilo ka moka di tsamaile gabotse gore re a leboga mo enong gore a zanka ra di bona cause ke gale mola re tsamaya go sia diege selo ga bjano go berekegile go diegile ene ebile a ka ba ka ukwa ba bolela ka gore le patela boka awa mama ba tlile le bona diphetogo re bona diphetogo ya re bona diphetogo ka gore ga bjale mešito a e sa kwala masenkeng emang gabotse kwala aga e le ka bolela mošito godimo ga masenke ga o sego ga re sa bolake maoto ya ga go sa le diphoofolo tse di bego di kitimamo gore a go sa le selo re yo dula ka peace wa tseba le bolela taba e kaone mama a ke tsebe gore le ka reng go motho e le gore mohlomong o a bajwa le ka reng go motho e leng gore o kwa mohlomong dilo tša go feta tše lena e be go le diko goba tša go swana le tšona eupša o a dikologa gore a feletša a fitlhile go moroka le ka reng ge le motlhotlheletša nna ntho e ke tlhotlheletšago batho ko gore motho mo o kwa gore ka mo ba re o ne thušo motho a re ye mo go thušiwago ka gore ga o ne motho a ka go le khathile magorena ka re ba ntatlhegetše mo ntate malefo dirang ka mokgwa mongwe ke be ke hloka fela molaetša wa gago wa mafelelo go ya barokeng gore re ko gore ka gobane mohlho mongwe ke eng se ba ratang go ka se fetiša ka ona mokgwa mohuta o batheletše re sa katana le yena alright a re tšeeng o mongwe re no kong gore ba ke ba gamang ba re nape re ba tšee le go fofa a rena nako le kae re gona nna le kae ke rena ba le bolelele morota ka Sekhukhune FM go le bolela le ba o bua mo kae ka morane ka mogorwane mogolo wa ke le ile tla mo kgašong le tlo tipobola go moroka ke nnete mola ba tlang go diregang no re botšang gore diphetogo di kae le gakane ga kae go diregang mola re tlang disemo e sile sa ba bokaonenyana diphetogonyana tsona di bonagetse ka re rata le ka mokgokolo mokgokolo o ile a kgona le go ithobalela re kgono moloka ka morago ga bolwetse di go telele ke mantšu wa mafeng a o ratang go ka iša go Professor Mremi be nkare go Moremi a re a leboga re ka o dirileng ko motse o bonagetse ra tswele pele a thuša le ba bangwe e se ke a ba lena fela se ka ba rena fela mogolo wa ke a reta hle awa go leboga rena man thank you thank you nnete gona magešong ke se ba ileng ba re ba nyakono rialo ba etele malapa ao e leng gore ba kgonne go ka tla mo kgašong re ka se le tšee ka moka ka gore nnete gona le lebane magešong ba no tšea ba le lebale gore le kweng gore ga botsebotse go direga eng mola ba fetang diphetogo di kae ba gakantšhwa ke eng ke leo le fela le kwa ba bolela ba re ge le gakanega le se ka bala le ka la tšhaba go ka bolela ka gore ke lena ba o le kwang phišo e le kwang moroka ra a ka se itšee ka mokgwa mongwe gore mohlho mongwe le gakantšhwa ke sa gore
alright lesomehlano la metsotso go itšwela fela go irikela ya bo lesometee moroka šoka fam ya go nyagašo be re sa topa ba gago jale re tšea yena ka bo yena moroka madumi a kgotsošia otlhe a tšea go kgapetše batheletši ba sekone FM ka ona a ke go tame moroto o mogolo re leboge modimo ga a kgonne go re tloša kgweding ya January a ba a fetša re fitlhišitše mo go kgwedi ye ya December ya ntate morota a ke dumediše magoši a rena ke dumediše baruti ba porofeta ke dumediše mangaka a setšo ka go fapana ke dumediše batheeletši ba ba thekgago radio ya gaborena ya sekhukhune ke dumediše ka mafarahlahleng ka dikgokaganyong tša leago go beng le rena go tloga re thoma magagešo go fihla le kgono le ntši le re babaletše le re bogela ka di-data le sene bosodi magagešo mo gongwe le thekga ka mantšu a dikeletšo ke leboga le bao ba ile go batla mo radiong ba thušega ke re go bao e lego gore ba bona gore o ka re sa kile kota a batle disaga dilepe re loutša ka mehla le ka matšatši gore mere ye e leng gore o ka re ge re e rema ga e remege gabotse e re ge re boela go yona re boe re eme go loka ya ka kgopelo be ke kgopela gore ke duma gore le bona ke kwe ka le lengwe la matšatši a etla ka fa ba re re a leboga moroka re nyaka nna ke le moroka ke ne le tumo ya gore setšhaba se fole ke na le tumo ya gore batho ba fole malwetši le ge e le gore tumo ya ka e ka se phethagale ka nako e tee gannyane bona bonnyane boo modimo a felang a re bontšha maatla a gage re a mo leboga jwale ka go rialo morota o mogolo re na le mme montle le go senya sebaka ya re jile nako a go sepelege mo tseleng morota ge o ka lebelela dikotsi tša ngwago ke tše ntšhi ge o ka gapeletša go kitimiša koloi o ka tla hwetša ba bega gore moroka o hweditše kotsi and then wa kry-a e le gore batho ba bantšhi re a ba lahla ya so ba re swarele kudu re latetšwe lekgono ya lebaka ke gore kgwedi ya December ka bo yona ntate morota e ba le mahu a mantšhi a dikotsi kudu tša dikoloi ya jwale re leka ka maatla gore re no leka go totoba nna e re e reta moroka ke gore go ba šaetša gona ga o ba šaetše o ba gona fa re ba gona la bobedi le thuša batho gona ka mo ya re na le mma gore našo wena mma malekane Re gona rale mma gore na ke mang o tšwa kae ke nna Ramaisele Modile ke tswa ka Mamone. aga moroka šo le ka napa la tia dialla Ke tswa ka Mamone ke ka gae ka Mamone ke ka ga gešo. Nna ke dula Moloto. Ke dula Moloto. Ha ke ne boroko ka gare ga lapa le Moloto. Ha ke ne boroko go tla dilo bosigo. O ne utlwa masenke a gašiwa o sa tsebe re keng. Go tle motho a botse gore aowa gape ba go gasetša ka mmu wa ko mabitleng. Awa a go sene tšhelete ke tlo dirang moroka ke tlo dirang go sene tšhelete ke dule go tle ntate o mongwe a mpotse gore abo gape wena o fasitšwe ke family ya gago dilo tša go di ka se loke le bana ba gago e tlo no ba batho fela ba tlo bereka ene ba ka se go thuse ka se le maoto a sa tlo go tshwenya ene o tlo dula fase o ka se loke ga gone ntho e tlo go loka ka motseng wa gago leboto le lo tla bo sa lo la gona ka mokgola le ka se fele go ne le letšatši le lengwe ke gopola ke dutše ka mokhukhung pula e tla šilela ke ra bana ba ka ke re a re tseneng ka gare ga mokhukhu pula e tla mokhukhula re ile re tsene ka mo gare re felela mokhukhula wa fofa o ile a fofa o tlile ntate mongwe ka next door number 2 ya strata e le bosigo a tla nthuša go kokotela mokhukhu
re bana ba ka go kaone ka gore ke a bereka ke re ke disament ke le agele ke rile ka mogole ka re ka ke agele 3 room pele ka e rulela 3 room ele ke fetša o rulela ka tša masenke ka bea mo mafestereng gore bana ba kgone go tšhabela ka mogare le gona ke ile ke boa mmerekong ke ile a šile etla gape ke re bana go ne moya suetle a re tšhabeleng ka ngwakong a re tšhabela ka ngwakong ke dula fatshe mo gaufi le lefestere gone o tlo ngwana a re mokhukhuma ntlo e fofile mo nna ke e bone ntlo e fofile mo ke re ntlo e fofile bjang a ke lebelele ko godimo ke bona lerataja ke re ene e fofile ene ke dutse gaufi le lefestere a ke re ke lebelela lefestere le la mphapha lefestere o wele lefestere le wele ke dutse ka ntle he banna gane go direga ka re mara ga ke etswe ke ga motho ke tšhabele ko motseng o mongwe ke dula gona mo o tlo go nthusa o tla nthusa a ke tšhabele ga motho mongwe ba tlile banna ba gona mola ba bangwe ba tle ba nthusa ba nkokotela wa seka mo ntse o sekamile ka re a ke robala ga motho ke robala gona ka bana ge ke utlwa go bolelwa gothe ao nka se fetse ntlo yaka nka se ke e feditse ntlo ela e awa ene ke kgale ke sa ke thoma ka 2014 ntse ke ilwa le ntlo ela ga ke re ke tsoša ka mogo wa ka ga ke re ke tsoša ka mogo wa ka go tla buto mo tlhaga Rustenburg a tlhaga Rustenburg a fihla ke mo fa ka bora ya bana ba shemane ke re robala ka moke ka re a ke ne le ntlo o re o tla robala le bashemane bele ka nnete o robetse le bashemane bana ka bosigo foroang makoko a re ao motse wa gago ga o right ntho e tswileng ka mo ile ga e tswa mo e kitimile a e fihla kwa ebile ya ba ya psinya ke re na wa jokes ya ntšha moya ya ntsha moya ka sa morago a re wa bona bjano motse wa gago a o right a re a o right a re a re mo gating mola bosigo tuka mollo ko re o rapola gate e ke re bane o ka nthusa bjang papa ka dilo tse a re makoko go boima nka se ke tlo go thusa ka re le nna a ke motho wa go tseba selo mara go bona ke a bona be ke tsena kereke a gatlhana le moruti a ka ena ntatola a fihla a bolela le moruti wa ka ba botsana tse ba botsanang tsona ka boruti ba bona ba botsana ba rile ga go botsana a morutela mmotsa a re o tle ko gaka ke nna ka site ka re o a fihla a mpotsa ka re o go lokile motho o bolelang ka ena ka re ke moruti wa ka ke tla tsamaya le wena ra ya ba ya go mmona ile ke fihla ka kwa go moruti a fihla a bolela le moruti ka mokgwa ba kopaneng ka gona ba bolela ditaba tša bona ba bolela ba fetša ga ba fetša a re moruti ke utlwile makoko a re o tsena kereke mo wena a re o tsena kereke mona a re mara la di bona dilo tse leng ka gare ga motse wa mme o lana tsa makoko ka gare ga motse wa makoko a re mara ke tsebe ke tsene jwang o ne gore ga mo fetola ra ke tsebe ke tsene jwang ka mogare ga motse ke tsene ka gate e gore ke tsene ke khukhune ke tsene ka morago na pelo wa ka ile a ba bohloko ka kudu gore ke nna mola ke tsena kereke morago ne ntho e ntiragala and le nna ke a utlwa gore mara a ke ne le boroko nka robala le lena ga bela tsena ka dikobong la re la robala nna ke robala ka 5 ya furu ke gone ke thoma gore ka re ke sware ke boroko ene bo ka se swarege ka re ke ne bana ke robala le bana ba rasa santse gore ke tsoge ke dilo tse ntšhi tšatši le le ngwane wa ka wa mošimane wa laspone a founa le ka kamoreng a gare mma go ne ntho e tsene ka mogae ene e tsene ka kwa lebotong le re seng re utlwileng ene e goga selo a re o ka re o šikinya lematileng e tlo tswa mara o se ke wa tswa ka mongwakong ntho e ka re e kosi ke dirile ka mokgwa ka sekintše lebati lele ga ke šikinya lebati lele
a gone ntho e dirang ebile ke a mmotse gore a wena ke utlwe se a gone ntho e leng kgware mo a re mare ntho e fetile ile gona ka mo ke kwele a re itlogele ge e bo gore a o utlwe sele o bala se ka ba re wa tswa ke motho wa gore ke tswe nna selo a ke se utlwa gore go ne selo se ka reng a se shapo ka mo lapeng ke a tswa ke nyaka go bona gore go direga ao ka se ke ka tswa ka nnete ka nna ka bošego furugo go ne methalo o ka re ke ketane e goga bjale e goga ke tswa ka methalo e ketane ke tsamaya ka yona e ntimeletša e fitlha sekontiring ke se ka tlhe ke bona se gore e subeletše ka mo gore e ile kae a ke tse ka ra ke botšiša di-next door ke re gao ntho e la ileng ka takata bošego mo le e bone na mara aowa rena re utlwile mara ka mo rena o ka ra ya tsena e feletše kgona go ne kgonanyane nngwe go fonetse mo kgonenyaneng e nngwe a re o ao ke tswile mo bona se ke tle ke bolela thata ba letšatši le leng gape bana ba a ke tse gore ba tswa ka gore bolo ba tse o bogela bolo ba ra ba boa ba re bone ntho mo mma e hlakalela ka mo morago be e yakwa mara gore e tsene e ile bang kare ke mmiri ke lebotho e tsene mo lebotong a ya tshela a se mpša ntho e lama a ya tshela mola ino tsena mo lebotong ya bona šitše ile ka kwa go tseleng go next door o ao ke homola nako ngwe re ya ko mantšomaneng a ke fitlha ko mantšomaneng ke ba mpotša tsona tše tša gore bana ba ka ba tlo bereka ba ka se ntirele selo ke tlo tla bana ba ka ba bannyane ba tlo tšiša ditlogolo ka gae a gone ntho e tlo direga ka motseng wa ka ba tlo ne di tšiša fela nna ke tlo di support-a bana ba le mebereko ba ka se e kry-e ke re go tla bjang gore mmereko ba se ka e kry-e ba re family ya geno go ne ntho ya gago e ba ifunetseng a ke se gore ke family ya ka bo papa gore ke family ya ka bomma mo a ka mmotšiša ba ifunetse ntho e ba re bekisantse gore ke tsamaya ka dikoloing di padile be ke lora wele ke lora ke gore ke fisagala gore bele nka e reka koloi mara e mpaletše koloi ga gone le gone bene bana ba ka ke dilo fela o mongwe ke bile ke tsotse o mongwe sane ke ile ke re a ka se nthuše ntatola tša gape ngwana o re ka mo thuša bang gore a tloa ba tsotseng a re mono ngwana o le wa mo dirile bana ba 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 dirile ko botsa gore ba ba dirile o ka se tsoga ba re ka selo ka bona mara ga nka thuša nna o tlo tlokana botsa dilo o re ge yena a ka ba thuša ba tlo tlogela dilo tše ba di dirang ba di dirang le bale ba sa nthušeng ka se ba tlo nthuša pele gobaneng a sa go thuše ile ke ya ko yena ke mmotšiša ka bošuu wa gona ke mmotšiša o tlo mpolela kae gore o kgone go thuša bana baka a re mone aowa nna ke tlo go turuela o ne o mpotša sware ke tlo go turuela mara o kgopela gore o nkgela mmu wa ko a re o ge mabua kae mmu wa ko o maropeng mo kgale batho ba sa nneng go ya ba re o ye go ga mobu wa maropeng mo batho ba sa duleng gona wa rope le lengwe le le lengwe e leng kgale batho ile moo and then ba re o direng ka ona ke le ona ona da tlo bereka mmuo a bereka le bana baka ba re ke kgopela gore o mpotše gore o mpolela kae gone o bona gore ke dira eng a ke ne selo mara ke tla kgone ke bolele le bona bana ba ke ba tlhalositse ka mathata ba neng le ona
a re abo ke tlo go bitsa 5,000 ka re okay o lokile 5,000 e lokile ke tla ke yo botsa bana ba le ka re nna ke bereke ke motho fela ke no dula ke kgopela ditšhelete mare ke utlwa botlhoko ka bana ba ka ke belege bana ba ka ba godisitse sokola ke nnoši ke berekela bana ba ka fitlha ka botsa wa ngwanyana a dulang le nna ka gae ka mmotsa gare gape le tsebeng gore monna ola o ronya ka 5,000 mara ka re a le bereke lena banyana ke tla botsa ba buta lena ka re ba bereka ke babedi ba botsa ba buta bona ka re ao gape ba re taba šišišišiši le ka seola phomelela ka seola la dira nix le ka senyala le go nyala ba mphutša gore ke boka ka re ke 5,000 e sale ke ba botsa gore ke 5,000 so mobu wa lerope o tlo ntšha ao ga se ke ke ra ke ne 5,000 ke tla go ntšha bjang ke sene 5,000 ke taba neng mama ke kgosi ke ona ngwago ke ona ngwago ebile ena ntata teng a ba o tlhokofetse ke ngaka o tlhokofetse ke ona ngwago seng ko morago nyana ntate Morota moroka mme ga tlogele go belaela a ska lla sello sa gage re se kwele dikeledi tša gage di wetše ka gare ga matsogo a batho ge motho a lla go ne o mongwe o ageleditše dikeledi fela o ka se mmone re tla mo thuša yeah ka tše ba mo epeletšeng tšona di-gating mello ye e tukang di-gating phoofolo ye e gogang ketane ka gae bothata bo bogolo ba gore ka lapeng la mama go tsene tlhakatlhakano go a gašiwa go gašiwe ledimo letle le tšee mengwako tlhakatlhakano eno ba e ntšhi re tla mo thuša ntate Morota motho ga se gore ga a sene selo ga a swanela go ka hwetša thušo o swanetše go ka thušega ke tla katana ka mokgwa ka kgonang nka se re ke ne maatla ke tla re medimo ya borena le ya gabo mme e tla kopana ke phoso go botša motho gore a ye go nyaka lerope le lengwe le lengwe a ge mobu gomme a o iše ngakeng a ka e o bereke ke be ke sa tlile go botšiša moroka gona mo Yeah. gore le rupile ke la bomang ba re le lengwe le le lengwe mara ke la bomang gape le ga e ka tlhoe le lengwe le lengwe moroka ke dumele nna o ikga mobu ka maruping a bomagolo ake ene ka madimabe o hwetše e le gore mobu o mo o kgang ke mo re bolokileng lesea gona ya wena Yeah. wa ga wa tsena wa utswa ke go utswa ene o ka fetša o utswa gantho o utswa le medimo a batho ya fihla ka ga gago ya tle ya hlola tlhakatlhakano le go fetsa so taba ya mme e kweša bohloko kudu fela a re leboge gore re tla mo thuša ke tlo go thuša mama ga ke nyake selo ke rile ba ba hlakang ba tle mo radiong ke tla ba thuša mahala mo radiong maoto a bohloko letheka le bohloko mmele o bohloko se tshwenyege ma o llela go motho o moraete gone jwane a go swane le ge o lla o nonnoši ka ganye ya so ke rile mohlang ke bona o TikTok ke go bona maiko ya o TikTok ke go bona ka re mara ke ne ke nnoši ka nako ka re mara monna o ka re ke ena a tlo nthuša ka tsama ke botsisa gona ko moloto kwa mara go ne batho ba go tseba o ga tlhagala mme mongwe o tlhaga moteti ka re motho ke moremi ra mo tseba bonna ka site tse bo boletse black a ra bjane re o fitlha bjang a re bone di-number phone ke tla go nyakela di-number phone
a tla di phone tsela a ke tsebe gore ke di beile ka gore ke di faketse gona ka mo founung ke ra se ke dingwale lebitso ka ra ke tla ka mo gae ke fihlile ka mo gae ka fihla ka pressa video ele ya gago ka go bogela ga o le bina le mathwasana ka bogela se se ka re monna ke mang ka re ke moremi ngwana malome a ka re motsise mo ke a re ke moremi ile a thusa a butaka a tlile ko Matlakane ka go thusitse butaka ka re ke a mo nyaka motho a ra o gona ka mo Johan First ke utlwa bohloko le gona bana ke dutse ke utlwa bohloko a butaka ile a ntse ya mmaka a lwala gona gore ke tlo mo mamone ke go aga moloto le ke bereka ntse ke tla mo gae a mpitse ke re makgong a re mmago a lwala a lwalang ke kgopela gore o moka ke tsamaile ke tlile gae ke tlo ka mmaka ka letšatši la go fela o santse gore ba ntebogo gore mma rena o fodile o mpotsa ka tšhelete ya gage ya motente gore ke nyaka tšhelete mmaka ya motente ke re tšhelete ya mmago ya motente o tswa makgweng ore ee ke nyaka and ke nyaka le diliphitse tša gona ka re nna ke golle mama go motente nna tšhelete e tla fela gore ke reke eng engwe ke ya di-society ka kwa bohloko ga ntšhetša mpheng wa peke a nyaka go nkgobatša ka mpheng wa peke mola ke se ka o tshwarang ka bana ba ka le gone bane ga e le dirolorole ba sene mo ba yang gona ba sene le mma mare ke kgonne o tshwara mpheng o la peke ka go lahlela kwale o mpethile ga hlogo mmeno wa ka shareka le gone mmeno wa ka se mmeno wa ka a sherekane mare ka kgona ke mo tshwaretse ke rile ke a go tshwarela ngwana mma le gone bana ge ke re ke tla ka mo rediong ke rile a re ding ka rediong nke re o bolela lapa le lona ba re a se lona bana a ba nyako o tla bjano nna nka se kgone go ema ke le one ka gare ga lapa le a ba nyako o tla nna ke tla emela la ka le bana ba ka ba le moloto gore le ge mohla modimo a ka ntšea e ba gore lapa la ka ke le emetse le bana ba ka ke ba beile right ee bona ke ba botse ke re ka re lapa le ba ra le right bona ba sa emaeme a gone ntho nka e dirang ka se lokiše lapa la mmaka ke le one bo abuti ba le gona le bosesi a re lebelelela gage ntate Moruta ke go kwa gabotse nna mama ke mokwele ke sa tsebe ausi Maria Shu go netse pedi tšeo nyako di tlaleletša ke bona family dumela batheletše ba re duagišo ya sekhukhune be ke re mma ka ye ya kwa gaga moloto a re bolela mo matšatšing ke mmotšiša ke kwela a bolela gore ne nneng o heditše tšhalete e tletše safe ya sa tsore e tswa kae ke gore e tlišitše ke ntebe a ke kwa sa e tlhalose le gona ke dira ke tloga mo gae nna nako eo ya gore ke lwele a butaka ka tloga mo gae ka napile ka ya gona kwa moloto dula ke le moloto ka re ke golela bana e re ko tša transfer ya bana ya tšhelete ke tle le yona bane ke tle ke gogalle moloto e ka nnete ke rile ka mokgwa ile tšhelete ga e fihla ka re mara tšhelete e nka se je ka moka ke no rekela bana bale o mo ba frujara ka no reka kheke le di-snacks ka ba fa tsona ka re ba je e nngwe tšhelete ka e bja ka mo gare a safe e le safeng engwe ka kanyana e telele tšeo ka reng ke tša dithunya se ka e fakela ka mola tšhelete la ka kwalla e ka ba bokae tšhelete o e feketseng ka e moo be le 1004 okay ee ka e fakela ka mola ka re agwa ke tla ra ke boa ka tšea mogolo wa ka le ona ka o fakela ka mola ke nyako riang ke kokotletše ke kgone o aga be ke ikemišetše jwang bile ke boa ntate Morutwa ke bula safe ele ke kry re safe tletše tšhelete di 100 ranta di 2 ranta di 10 ranta 10 ranta di 200 di 100 ranta 200 ranta di tletše di tletse ra monno ke nna le ena pape bana ba mafelelo ba babedi ke re a re nyake stene re age ore ao nka se agele ke mosadi ka bosigo batho ba tlo re ka agetše ke mosadi ka ra ke bereke ke re okay a re age ka mogageno ge
ke re makoko o hlokofetse a re a ge kamogela a rao a ke hwile ba tlo go kopa a senge ke sware tšheletela a senge ebile ke ntšhe le sente mogare ga tšheletela ka tsamaya ka mmerekong a ke ba tšheletela tšheleteng o šetse 1400 Ish. ee o šetse 1400 yela ya gago e faketseng ka mola ka yona ke yona 1400 e ke e faketseng ka mola o ke kulo ka re bore o faketse le mogolo mogolo se ke o fa ke re ke a ke boa nna ke tlo fakela mogolo wa ka ka mola ke kokotletse o bele o hwetša e leng ya gago bano ke kry-a tšheletela ge ke boang ke rela mathomo ke kry-a tšheletela e tletse enkere mogolo o ke o faketse wa bobedi ke katetse wana ka mola bano a ke sa tse gore ke dirile mare ka tšheletela e nngwe nna ke sa tse gore ke dirileng ke kgale a ke sa tse gore ke dire mara yone tšhelete ke a tseba gore be e tletse safe e kakanya le telele ke a tseba le gone ba le ena ka be ke ne ifontse a batla le botsa gore mosadi ka ba ka motšha gore o ne key ya mo a re a ke nae e bitse gore ke nna key ya mroka fasile ya lefase ke mathata nna koko ke mokwele ke tlo dula fase le ena ra monyakela tharollo mathata ke a mantšhi ntate Morota go nyaka re dutse fase le koko re mo lebelela dillo tša gage di kwagetse o beile taba tša gage gabotse di a kgotšiša motho mogolo ga e kwa taba o a kgotsa re no kgotsa mo re le go gona fela re tla re ge re before re robala ra nyaka dikeletšo go bakgalabe gore re ka dirang ka taba lapa la koko gore le lokele be gabo tšhelete di a timela di a boa di a tlala a se tsebe gore di tswa kae so re tla mo thuša a re tsentšheng molli ya bobedi nna koko ke mokwele kudu le re emeleng ka kwa koko ya ntate Morota bophelo ga se papadi ga re bapale mo lefaseng go ne batho ba go sokola ka nnete ntate Morota go na le batho ba go sokola ntate Morota go na le motho o re bolelang so a seneng le dijo ka gae ke nnete go thala di gona ya so a re kataneng re boneng gore re ka bereka jwang so balli ba ga borena shiba ba fihlile ntate Morota di tšhia ke mang ka mo magagešo wa mathomo wa swereng ditaba ga napa tle mo ba bang ba tla ba lokišetša le kae re gona le kae re gona ke mang wa ga mang o bolela le Lekobane monoge wa go tšwa ka ga Masha go kana boa tia di alla moroka sho aga ke ile ka ngwalela mo Sekhukhune FM ka mabapi le ngwaneshu ya le go mo gausu le nna wa bajwa gomme le gore go bajweng ga gagwe a se a gola a le so go filo thoma šetša ile mogolo a re ga ka ntšha ka mola gae jwale ke itse ga ke hlaba mokgoši mo Sekhukhune FM ba tloga bang interviewa ke le ka kwa gae ba mpotšiša mathata a ka aowa ka ba hlalosetša ka ala ka botlalo go nyaka le wena jwale re bolela so o no napa o a le ka botlalo o a bajwa o swere ke eng o swere ke bolwetši jwa monagano ke nagana gore ke lefufunyana ka baka la gore a ba ntša go eletša a lla a tšhaba a re bathuši ba bantšhetše ka morago a bitša mokgalajwe mongwe wa moporofeta ka kwa gae a re ntlogele o ntšhaletšeng morago wa e bona nna bothata jo ke founetše ke ye monyananake o dula le bona ka kwa gae nna ke be ke le matogwaneng makgweng a mpotša gore sese ke tla ba ke ye ngwanešušu matšetši ga gabotse jwale ga ke fihla ka gae ka nnete ke fo hwetša wa dilo di šašarakane ka kudu a lla go eletša ebile re sa mokgone a ba tlogana le matla ka kudu mosadi re sa mokgone ka molapeng mara lla ka gore ntlogeleng le ntšhaletšeng morago le ntsomange jalo yekhwe yena bolwetši jo bo thomegana le yena go gongwe ke yena ka le tlhalosetšang ka botlalo gore go thome kae
go a re ga jwang. o na le nako e kae ge e le gore wa gopola gabotse? O thome 2010 ka 2010. Ke ile ka re ga ba mpitša ka fihla mo gae le nna ka re ke a katana ka miša go monne mongwa gona ka mola gae. Aowa ke ile ka fo latlha mašheleng a ka sa nka go ba le phapano. Go tloga moo ke ga ke thogomela ke ya matoganeng ke re ka re ke a kokotletša gore ke kgone go miša pela wa go a mpalela. Jwalo ke ga ke hlaba mokgoši ke re ke bona batho ba thušagala ka mo go Sekhukhune FM ka ba hlalosetša ke ga ba ra wa re tlotla re le kopanya le batho ba re ba tsebago. go reng a ka tseba ditaba ka moka no batamela mo le ena a re fe ditaba re ko gore yena o boneng goreng ya a batamele Thobela age mame. ya bolelago ke Mathume Rankwe. Ke mogolwana Lekate Mpho Rankwe. Ke e le gore o a bajwa. Mpho nna ke lebeletše ka 2002 ke bereka kwa Pinono go tlile bakgekolo ba bangwe ke be e mongwe ke mogaetšong wa Nkoko e mongwe ke ngwana wa mogadi ba Nkoko ba leka gore e Mpho a nyale ke bana ba bona ba na le bašiminyana bakgekolo bao e mongwe ya e tla reka ditoulo e tla reka dishepi ba le mo ntong ya go baka ngwane ke moka Nkoko a gana ka ngwane go tlogele mo 2003 4 Mpho a sena bothata 6 Mpho a sena bothata 7 ga mama robala nna ke ema mmerekong ke kgopa ka baka la gore be ke na le ngwane monnyane a fepa ke mama ka tlogela mmereko ka tla ka hlokomela ngwane o le bompho ba ba ntatela go bašiminyana ke dutse gae le Mpho 2008 ga ba mpitše ka sekolong primary ba mpotša gore Mpho a se ngwana ka sekolong dilo tše dirego ka sekolong a ngwalago a se ngwana e le gore a ka ngwala ke ngwane e le gore o swanetše ke sekolo sa matsogo ene sekolo seo se Pietersburg a ke fihla ka botša magolo a ke Nkoko a re ka ra rena se le ngwanake re tlo mo iša kang a gona bothata ka boela ka sekolong ba mo fa control a ya Ngwabe a ya bala form 1 ga Ngwabe le gona ba mpitša mme mongwe a re ena o na le ngwana go swana le Mpho e le gore na bothata jo o na le sekolo Pietersburg gape ka bua ka botša Nkoko a re a sa swanela ke go tsena sekolo sa go ngwala ka baka la re wa palela ra jula le Mpho go tlogela 2008 to 2010 Mpho be a le gabotse ebile a hwetša lesogana la gage la mmimiša ngwane wa mathomo Mpho a sena bothata ka ba ka sepela ka boela morago mmerekong ka mo šia le bana ba go sena bothata 2010 ka di 30 ka 4:30 ya late ke be ke bereka kwa Pinion Papsontein Dikgokgong mamogolo wa mphounela o re Mathume go kae kere ke mo mmerekong o ra o tšhaiše kere na re tšhaiše mamogolo ke tlo tšhaiša ka di-1 mamogolo o re go mo santse o tle gae ka lebaka la gore Mpho o hlakahlakane ye mogolo a ke be a dula Vryburg ke moka Mpho o hlakahlakane ke kwa le mo founung ga a hlaeletša a gotla o ka re go na le motho o le gore ntlogele ke thomo o tšhoga kwa mmerekong kere ke tlo tsogela tsela ka moswana ka re ke late a mogolo a ko kae ba re aowa o gone le ena re mmoditše a gona bothata ke tsogetše tsela furu go di 31 ke fihlile gae ke fetetše ka ga mamogolo ke tšo Mpho le ngwane o ka re ke motho e le gore o tia ngwane o ka re go na le motho e le gore wa mo rakadiša a tšhaba a bitša motho ka leina ke tšere Mpho ka baka la rena re masione ka kgopela ya ZCC re ska di bitša ka maina re tsena kereke ke moka ka bitša morutele a tla thuša Mpho a katana ka mokgwa ka katanago go apala ka founela mogolo a ke ka re nna ke bitše moruti o katane ka mokgwa a katanego go pagile mogolo a ke le sebara ba rawa re tlo tla gae re tlo tla re bona polane ga ba fihla mo gae ba tšere ngwane le re le yena mo go mogala jweo a re fihla sebara le yena a ria ka mokgwa re ya go antšha se ba se tsomago monne le a re o thuša ngwane a sanka go ba le diphetolo re ne ile mapotlela mabedi fela a sanka go ba le ditšhentšhe se godimo ga moo go apala go le jwalo ra thoma jula re gakanega ka tsoma mmereko mo gae ka re go be go na le ngwana gagwe monnyane le nna ke na le ngwane monnyane ka jula le bona Mpho a ntše a tšhaba a kitima ke molata re boa ka gae go sena bothata ya ka kerekeng a boa go sena bothata go fihlela mo e le gore jwalo o be a ya mo tleliniking a foo ya boa nna ke le mmerekong nne sengwe a re mo tliše re tle re go ngwale pampiri a sepetlele
a tlo mo thuša gore a se ke a kitima le mo ka moka ka mo iša kwa sepetlele ya ba gona re kgone go dula go le mpho ka gae a sa hlwa ya felo go fitlhela le hono go tloga 2010 ya ya Moroka tše di tseba ke bolena ma a ba e beye re ekwe ya ee ga a tsamaile ka motsamayo ya gago ke moka o foo ga ba re o subetša ka maphopho ga ke kitima ke re a ke na tšhalete ke tsamaya ka maoto ga ke sepela wa timela mo metseng yo batlo ga kopana le batho ba re o tsene ka motseng o gane o tsene le lesogwana ke moka ke kokote mo motseng o ke mo hwetse re montšhi ke le ena gae gane ka nako o yena ka re ke motho wa batho wena o fo tshepelela o swere se sengwe go tlogole mo goya o ne o bona go šetša go kunywa ga morwalo ke moka o boa le ngwana wa ngwanyana a gona bothata go ile gona ka re kwa tleliniki mare sera ba ra motswalelela le ena o na le madi wa tsamaya o fo gore ke o tsoma motsoko gane ena wa tsa re go kana le motho mola wa motšhia le gone o ile o moria se wa jiriago o hwetša ngwana wa mošimenyana o na le bana ba bararo ba re tsera motswalela ka ngakong le ena fela a tia ke moya o kerebe le nna be ke nagana motlho mo lebelela ka taba bopelego goba go thibela yo mohuto ba re ga a tswalele okay ke tša ke tswa ka sepetlele ba re ga a tswalele ka re ba na le madi a mantši mara go ka thibela gore mohlho mongwe kwa tleliniking ba mohlaba tshwana oh ya ngwaga go feta e ile a timela ra ya ra mo hwetša kutullo go senye le gona ba mo tia ke mphakathe ba re ke moloi o swaregile mo motseng oo ba mo tšere bona ba mo tšea go bošego a tšere ke lesogana ka re ke itša ke mmotšha ke re mo motseng wa batho o tsene jwang a re ke biditše ke monna ka mo yena monne wa mo tšerego go seng ga a tsoga o ja ke dihlong a ke re go sele wa moraka o morakela mo jarateng o bitša mphakathe mo kutullo mole re go rakwa mokgoši ba re moloi kutullo ba borena ba fihla ba fofotša e le ngwane ya borena yone ba moteile ka nako eo so monno ba mo dirile tšeo tša phako ga la mo iša sepetlele ga la mo iša felo ka gore nnete gona e be go tlhokagala gore a lekolwe ge lešale le re o teilwe le gona e be tabe e leng gore e šalašalwa morago go hwetša gore o tietsweng dilo o fitlhile bjang le gona ka moo and then taba e ya gona le e feditše ka goreng mama ba ile kwa go ile gwa ya abuti wa rena ye mogolo wa mmamogolo ga a fihla a botšiša monne le a re o nyaka tšhalete ka gore moloi o wetše ka lapeng la gago ke ga re morela rena tšhalete re ka sa ba ra go nea ka re ebile ngwane ba moteile ene batho ba bantšhi ba tseba gore ga a gabotse ya fo fela ka ona mokgwa re file mmotša gore na re ka sa go patele yena sa go laetša gore ke moloi o re o boneng mo go yena a o a re tsebe ga ba botšiša ba re o ba bohweditša robetše ka ngakong wa mollo ke fela ke moloi ba re o phatametše ka mo ngakong ba mohwetša robetše ka mo ngakong wa mollo fela nka re file mmotša gore wa tšhalete yona a rena ya go gone ya ka re bile ba moteile ebile le mo letsogong le mo a kgobogile go ra gore ga nkabe ba borena ba bangwe ba le go kwa kutulo ba se ba ya ba ile o bona moloi eo nka ba mmolaile ee a ke re ba tseba ile moloi a swaregile ka motseng yeah Moroka wa tseba gore ke eng ntate Morota Moroka ke bošaedi bo bo diragetšeng yeah bo bogolo ge ba re sesi ke moloi ba bone ga a batla ba kang o bethelwa eng why go sa nyakiwe ba gabo why go sa pleke ya mo be ba mo tseba go ra re go ne ba mo tsebang
bara ga ba mphounela nna ka tshela ka monokeng ke swere ke pampiri tša go tša tleliniking tša dipilisi tša go laetša gore motho a sekoloi ke no ba a bajwa ga ke fitlha ke laetša mokgalajwe wa re ena a se ena ke mphakate o itse gore motho ke moloi ka ra gona motho a sa tsebego ngwaneng le ga o ka founela police station goba o founela tleliniking ba ka go botša ka ena motho e gore ke motho wa mohuta mang a se a go lalo so ke ga ba re gona ga taba e le ka mokgwa e santse gore re o boleišana rena family gore re tlo patana molato ka re nna a re sana batswadi ene ngwane ka mogalo ka gona le rena re tsere ga botse go riegang ka ene fela mara nna ga ba rena sehlara re se tsebe ke ga malome ba botša gore tabeo ba e bolelago yona a e tsebe ebile ngwane ke motho e le gore wa bajwa le mošemane wa a rela mogalajwe o robetše mogalajwe a ntse go jwa a mmotša ga botsa re le mošemane wa mo tseba ngwane a se gore a mo tsebe jale ka lebaka la gore batho ga ba bona bana ba batho ba bajwa ba kitimela gore motho ke moloi ba kitimela go mmolaya goba ba kitimela go mothia ena o tlo patala ka mang ka re ba mo gobaditše ka go fela ka mokgwa ba monrela ba re ke motlhemolle ka motlhemolla ka gare sepela le ena ee mohlareng be a tloga le mo TikTok mose mo difounung ba mo shooting ke ga mogalaji wa ka a founele e mongwe a re o ile ba sua o sua batho ba la ba mo le motseng le kgaetšedi yaka ba re ke dipomo le ena a re o ba sua ke ga ba tlogela tabeo jalo ba roma malome ba e tlogela ba raoa ba kgopela tshwarelo ba botša mogalaji mongwe ga maimela ke bana ba kgaetšedi ya nkoko ba agile le yena mogalaji wa nse o sa tlo robala e segale Yeah. Ntate Moruta Mroka. o ka se bethe motho wa re ke moloi ge o hwetša motho ka ga gago o bona o ka re go ne se se go makatšang sa mathomo o founela mongaka wa gago and then mongaka wa gago o tlo go botša gore dira sa gore le sa gore le sa gore le sa gore lebaka ke gore dilo tša go swana le tše ntate Moruta di na le dipoelo tše mpe ngwana ba mo hweditše ka ngwakong wa mollo a robetše kgono wa mo tsebang ngwana o ga gabotse ka kgopolong re ka dira eng a re nyakeng ba gabo a re bitše mphakati re bitša ba gabo ge re palelana le ba gabo re bitša ba mošate ke bona ba tla bitšang setšhaba ge e le gore taba ya gona e ya pala and then ba mošate ba tlo bitša setšhaba ba boledišane le ba molao ba maphodisa why ke bolela so ngwana o a fokola ba nageng ya gabo ba mo tseba sepetlele ditleliniking ba tseba gore ke patient ya bone so bothata ke gore batho ba bolwetši ba monagano a se gore rena banna ge re ba bona re swanetše gore re ba tšee re ba bone jwale ka gore ka ba tšea ra ba ria basadi ba bošego boo jwa tšatši leo la gahlaneng o ria phošo o ka se tsenele kobo e tee le motho o e leng gore mogopolo wa gage ga o a fellela taba ya sesi e kwiša bohloko ba mmofa mohlareng jwang why a swanetše a bofiwe mohlareng so le boledišane le family le feditše le kgopelane ditshwarelo a re gateleng pele ka ge e le gore le ilokišitše magagešo le ka gae le ilokišitše a re tšweleng pele ka tše le ditletšeng le kgono le nyakela sese thušo o a fokola o ne le bothata bo bogolo ba go baiwa monagano re dira eng molwetši ga a swana le sesi re mo nyakela thušo ya gore re mo ntšhe ka gae re mo iše mo a ka alafiwang gona ke tlatle ke mo tšea ka bona gore nka mo iša lefelong le lefe le e leng gore le safe o tla kry-a thušo ya go tlala seatla ntle le go tla išwa and then
a ska tlogela treatment ya gage for now until a fola re mmona gore o fodile. Ke bereka le mangaka sekgowa nna. Ke tlo bereka wa ka mmereko ra fetša ra refera gobane patient already o mo treatmenting ye e rileng. So ge re ka thoma ra emiša treatment re sebe ra ntšha e leng mola o tlo thoma go ba le bothata bo bogolo ba gore o ba juša ko gore o emišitše treatment ela le rena ra be ra tomula bolwetši bola ka modu. O ka hwetša bo le go yena, o ka hwetša botšere ka gae, o ka hwetša botšere dibukeng, o ka hwetša e le gore le kgale go ne mo ba mmereketšeng bona. Bolwetši ba monagano ge ba bo romela go motho ba bo romela jwale ka thokolosi, ba kgona go hlamela yona solong, nokeng, thabeng, ba e romele go wena le bolwetši bo o jwalo. O alafa mmele o tshwanetše o ye go tomula le mo ba felang ba bo kgotletša gona, and then go bontšhitše bo kgona go loka, molwetši o kgona go fola. Ke mo le bonang ka segagabo rena re re balwetši ba gone ba ba alafilweng ba fola le lekgono ga ba sa bajwa. A ka se no tlakatlakana gone se seng se seng gabotse gobane bolwetši ba monagano kgopolo ga e nyake go tshwenya-tshwenyiwa. So ge baloi ba go tshwenya-tshwenya mo kgopolong ba go bakela bothata. So se re tla mo thuša. And badudi ba kua gae ba swanetše ba tsebe gore ke bona ba swanetšeng ba šireletše sesi. Motho ga a tekgetheile gore magagešo a tsoga go sasa mogopolo wa gage o se gabotse. Go bohloko gore o tseba o feleletše go sasa o no tsoga ba re mogopolo wa gago ga o sa bereka, o dira dilo tša go makatša batho, ebile o phela ka bolwetši bowe. Mola e le gore motho mang le mang ge a gola o ba le ditoro tše kaone le go plana ka bophelo ba gage le bana ba gage. So godimo ga di-plan tša gago go fihle bolwetši ba go tšhabela ke mogopolo, lo tšela ka moka di fedile. So ga re tšeeng balwetši jwalo ka bana ba borena, ene re lekeng go ba šireletša mo go kgonagalang. So re tla le thuša magagešo le berekile. Se se goreng o shapo e batamela mo ya ga batamele. Ya goreng Hawa warsik. o hloka thušo mohuta mang ngwanešo? Hawa ke hloke thušo. O bona o le shapo? Oh, o ne nako kae o le shapo? Mengwaga ka moka bo o le shapo? Ha ke shapo ke a batla. Ga o shapo wa bajwa? o swere ke eng? Ke swere ke mahlo ka. a ba A lebelela godimo. ba lebelela godimo. Alright. No, a gona molato re tlo go thuša kere. A kere? Ya, o tlo fola kere. Ya, ska iša pelo gole o tlo fola kere. Ya, ska tshwenyega ngwanešo. Re tla go thuša o kgone go fola o be gabotse le wena o tlo kgone go ba gabotse a kere. Ya, ke lebogile o je Christmas gabotse a kere. Le bana o ba botša kere. Ke a leboga kgaetšedi yaka. Ntate Moruta Moroka. o tla fola sesi, re tla katana. Ya Re tla bona gore re okobatša kae, re ka fokotša kae gwa šala kae. Ya, bophelo bo ke no ba bona bo Ntate Moruta. ya Molwetši ga bajwa o a bajwa, then o no nyaka dikalafi. So be ke no nyaka gore le yena a topolele gore Therešo o nyaka thušo. nyaka thušo. Jwale ke mo kwele gore o a e hloka. Ya A gona bothata felo, batho ba tsebe Ntate Moruta gore go sasa re gona re tlo bereka labobedi le laboraro ka lebaka la gore ka di-Christmas
bontate Makua mo ba re ba nyaka go bona bana ba apere diaparo tša Christmas le bontate Malefo le bona o ka re ba rekile banna ba bagešo tša Christmas. ya ba ilo chepa Jwale ke tšhaba go bona Malefo a tšika ka kua ga gagwe ka aparo tša Christmas. Go ra gore go tla ba bose. go bereko la bobedi la bara Ya Labobedi le Laboraro. Fela nna ka Laboraro ke tlo ba ke se gona go tlo ba go le ngaka Mampana ka mo, and then ka Labohlano ko berekela ka Groblersdal fela go sasa gona ke gona. Go sasa ke gona, and then Laboraro ke tlo no re bereki ka kua gae ka 10 ke tlo ba ke tšhaiša gone mo ke ya go gona. Jwale re re go ba bogedi le balatedi ba rena ba ga šulijeng Christmas gabotse re tlo ba re boa ka di 5 January le kgaoleng ngwaga gabotse. Ska kry-a re ya lefelong la boithabišo ka dilo tša go gobatša, re ya kua re ya go thaba re ya boa kgaolela ngwaga ka gae gabotse le kgonong go iketla. Then ba ba yang menateng ba se ba swara dilo tša go gobatša gobane tše re di bonang matšatši a tša gore batho ba go betše ga di re kgahle di kuša bohloko. So ke lebogile ntate Morota go sasa re gona re a šoma ba ka tla. re lebogile Moroka dipula di ana wa iwa nokeng Dipula di ana ntate Morota maloba o ka re ba ile ge ba ya ba kry-a e šetše e theogile. So ge e ka tsoga ena go sasa a ke dumele batho ba ya nokeng pula ga ena. Lebaka ke gore ntate Morota noka e na le nako ya go tetlhatswa. O ka se re metsi a ne di tšhila wa re o tla ntšha motho di tšhila ka ona. Tlogela noka e tetlhatswe e fetše metsi a seke a be gabotse, and then motho ga ya ka molao ya go hlapa a bone gore ke hlapa ka metsi a maskune go ra gore a ya go tloša tšhila e leng mo go nna seng gore ke no tšea metsi a le raga ke re a tla ntloša tšhila. Ke rialo ke le moremi ke re dinoka ge dipula di nele le ge go ka ba o mongwe a reng a re yeng le sekebelaya le mmotse gore moremi o rile a re emeng pele pula e fokotšege dinoka di tetlhatso go ntse le go ka lebelela mo mafaratlhatlheng ka bontšhi batho ba wela ke madimabe a gore ba tšea ke metsi dikoloi no bona le metsi a gona gore ke ya ma-brown a kgatlhe. So ge re iša motho nokeng ka morago magagešo re ba le kholofelo gore a tle a be le tše di botse. So re se ka re mola dipula di nele ka maatla ra re motho a e nokeng kgante re ya go gobatša motho kua nokeng motho a feleletša tšere ke metsi wa tla wa kry-a ba sola moremi go sasa. So ke le moremi ke re ke a kgopela ge pula e nele noka a go iwe o ka tla ka gae le go ka hwetša mathwasane goba mangaka ke šomang le ona ba ntšha taelo a noka o seke wa iphetha ge pula e nele e tlogeleng e feng beke tše pedi go iša go tše tharo metsi a hlweke a be gabotse. Ke lebogile ntate Morota ke lebogile magagešo. thank you go tswa go nna Ishmael kwa Morota ke re thate o ratile le mogafulena a re tsweleng pele go thega manna go manga 90.7 meretse gore ga o lefia ga go le wena le wena re bora kopana gape ka mošupologo go tloka area lesome